Happy birthday. Ha? May happy birthday. Ayaw, tago-tago sa man na nag-birthday celebrant na nagtago-tago man eh. Uy, ayaw, tago-tago diya. Birthday, di magtago-tago. Yalan ba? Dili sa Sungka Floating Restaurant. Kaya pala tinawag na sungka, bakit kawa? Oh, Ito, sungka, parang sungka ba? oh. Pero iba yung forma nila ng sungka. Dapat pa ganyan yan. Dapat formang sungka. Oh. 1, 2, 3. Mana ang baby ni Mami oh nga kamanghuran yang giadap. Asa? Na, kanya day mong giadap oh. Gawin. Ah. Ga. Ano diha? Birthday man ni Rose Grace Grace di ay. Rose Grace naman ni Rose. Birthday niya so kami dire kay nag-celebrate na siyang birthday. Happy birthday. Oh, ne. Kaya papatay. Si Mother, oh Mother. Are you happy here? Ha? Bibo kaayo. Bibo. Nya, happy ka? Ah.